Unnuk manna sammisassarput isiginnaartut ilaannut sakkortusinnaassooq. Erseqqissaassutigilaassarput. Tassa imminut toquttarneq sammissagatsigu Niviaq Korneliussen, Lions Club Nuuk aammalu KNR suleqatigalugu podcastimik tassa tusarnaagassiamik nangeqattaartunik 12-inik immikkoortortalinnik imminut toquttarnermut tunngasumik saqqummersitseqqammerpoq. Unnummullu eqqartugassatsinnut tamanna aallaaviussalluni. Naluneqanngilaq taamatut pisoqartillugu apeqqusiinerit qimagaasunit ilaqutaasunillu pigineqartartoq. Qanorlu iliussaagut? Sakkussat suut pisariaqartinneqarpat? Taamatut inissikkuma qanoq imminut ikiorniarsinnaavunga? Naak eqqartugassagut oqimaassinnaagaluartut qanoq iliortoqarsinnaaneranik apeqqusiigutta neriuppugut arlaatigut iluaqutaasinnaassasoq. Pulaartugut Niviaq Korneliussen aammalu tarnip pissusaanik ilisimasalik Nina Isaksen kiisalu Messengerikkut peqataasut Aqissiaq Nuka Simpson tassaasoq imminut toquttarneq pillugu oqallitsitsisartoq aammalu pikkorissaasartoq. Taavalu Arnaaraq Patricia Bloch imminut toqunnissamut pinaveersaartitsinermi ilisimatusartoq. Pulaartugut oqallinnissatsinnut tikilluaritsi. Qujan. Aallartivitsigattalu ilanngutassiamik isiginnaaqqaalaassaagut. Ilanngutassiami 1990-imiit 2025 ilanngullugu nunatsinni imminut toqussimasutut nalunaarsorneqarsimasut kisitsisitaat sammissavagut. Kisitsisit nunatsinni nakorsaaneqarfiup Naatsorsueqqissaartarfik suleqatigalugu saqqummersitaraat. Taavalu kisitsisit 24-meersut 25-meersullu politiiniit pissarsiaallutik. Titartakkami siullermi takuneqarsinnaavoq 1990-imiit 2025 ilanngullugu imminut toqussimasutut nalunaarsorneqarsimasut qassiunersut. Ukiup ataatsip iluani amerlanerpaagamik 65-iusimapput, tassa 1990-imi. 2012-imilu ikinnerpaagamik 31-usimallutik. Kisitsisit kingulliit ilisimaneqartut, tassa politiit kisitsisaataat malillugit inuit 50-it 2025-mi imminut toqussimasutut nalunaarsorneqarsimapput. Titartakkami aamma ersarissarneqarpoq ukiut kingulliit 35 ingerlanerini ukiumut agguaqatigiissillugu inuit 47 imminut toqussimasutut nalunaarsorneqartarsimasut. Taamaalilluni 1990-imiit 2025 ilanngullugu nunaqqatigut katillutik 1702 imminut toqullutik akornatsinniikkunnaarsimapput. Titartakkap tulliani takuneqarsinnaavoq imminut toqussimasutut nalunaarsukkat agguaqatigiissillugu qassinik ukioqarsimanersut. 1990-imi agguaqatigiissillugu 28 ataatilaarlugit ukioqarsimasut, 2023-mi 35 ataatilaarlugit ukioqarsimapput. Imminut toqussimasut akornanni angutit amerlaneroqaat. Tassa inoqatigut imminut toquttut quliugaangata agguaqatigiissillugu angutit arfineq-pingasuusarsimapput arnallu marluullutik. Soorunami ukiut ilaanni arnat amerlanerusarput, kisianni piffissaq pineqartoq tamaat isigigaanni angutit amerlanerujuaannarsimapput. 1990-imiit 2023 ilanngullugu angutit arnallu agguaqatigiissillugu ukiui titartakkami takutinneqarpoq. Piffissaq tamaat isigigaanni angutit 32-ingajannik ukioqartarsimapput, arnat 31-nik ukioqartarsimasut. 1990-imiit 2023 ilanngullugu imminut toquttutut nalunaarsorneqarsimasut tamakkerlugit isiginiaraanni titartakkami erserpoq angutit arnallu akornanni ukiukinnerit amerlanerungaarsimasut. Tassa tamaginni 15-iniit 24 tikillugu ukiullit amerlanerpaasimapput. Piffissami sammisatsinni imminut toqussimasutut nalunaarsorneqarsimasut akornanni 30 ataallugit ukiullit affai sinnerlugit amerlassuseqarput. Tassa imminut toqussimasut 56,7 procentii 30 ataallugit ukioqarsimasuugamik. Ukiup qanoq ilinera qimerluulaassagutsigu paasissutissat takutippaat qaammammi maajimi imminut toquttutut nalunaarsukkat amerlanerpaasarsimasut, juuli tulliulluni februarilu pingajuulluni. Uani titartakkami ukiup ingerlariusaa malillugu kisitsisit inissitaapput. Takuneqarsinnaasutut upernaakkut imminut toqussimasutut nalunaarsukkat amerlanerpaasarsimapput, tulleralugulu aasakkut. Uani titartakkami erserpoq Kommuneqarfik Sermersuumi imminut toqussimasutut nalunaarsukkat amerlanerpaasarsimasut assersuutigalugu 1995-imiit 1999 ilanngullugu katillugit nunaqqatigut 114-it Kommuneqarfik Sermersuumi imminut toqussimasutut nalunaarsorneqarsimapput. Kommune Kujallermi 2020-miit 2023 ilanngullugu imminut toquttutut nalunaarsukkat ikinnerpaagamik 13-iupput. Nunatsinni kommunit tallimaasuni 1990-imiit 2023 ilanngullugu imminut toqussimasunik nalunaarsukkat qiviarutsigit ersarippoq Kommuneqarfik Sermersooq qaffasinnerpaasimasoq Avannaata Kommunia tulliulluni. Tassa nalunngilarput kisitsiserparujussuarnik tusagaqarluta. Kisianni arlaatigut oqaaseqarfigerusuppisi isiginnaagassi aatsaat isiginnaagaqarmigakkit. Kisimiinngilatit, naleqarputit, tupannarpoq aamma takusagut immaqa ilaanni aalassannarsinnaapput. Pingaaruteqarpoq taamaammat eqqartussagipput qanoq uku pinaveersaartinneqarsinnaasut. Annertupput. Ima oqaatigerusuppara kisitsisit takiteqqippaat, kinguaariinni arlalippassuarni imminut toquttarneq ajornartorsiutaanikuugaluartoq iluamik suli, qanoruna aaqqinnissaanut qanoruna angusaqarluarsimanngitsugut inuiaqatigiittut, taava tassani soorunalimi peqqutit amerlasuukuluupput, kiseriuppunga aamma taakkua iserfigimaarigut. Arnaaraq Aqissiarlu, naluara ilissi ilassuteqarusunnersusi, tassa Messengerikka peqataasusi. Saqalaarpunga taakkua ilisimatusarfigigakkit kisitsisit ilisimaqqissaarpakka. Kisianni aamma ilanngutilaarusuppara misigisimagama puigorneqartartoq imminut toqoriarsimasuni arnat amerlanerpaapput. Tassani peqqutaavoq sakkut suut atorneqartarnersut. Kisianni arnat imminoriartut ukiorpassuanngortuni angutini amerlanerupput. Kisianni imminut toqusartuni angutit amerlanerullutik. Nunani allani aamma kisitsisit taamaappoq. Taava una Sermersooq kommuni eqqaaneqarpoq. Tassani uanga aamma ilanngutilaarusuppara tassani amerlanerpaartaani peqqutaaqataasut Tunumiimmata. Tunumi. Aap. Ja. Tamassinnut aallarniutitut aamma apeqqutigerusuppara sooruna imminut toquttarneq pillugu oqallinnissaq suli paqumigineqartartoq. Uanga immikkut ilinniarsimasuunngilanga soorlu Nina Tuulli, kisianni imaluunniit Uku Tuulli, kisianni ukiorpaalunni samminerani uanga nammineq inernilernikuuara immaqa imminut toquttarneq paqumigineqartaqaaq inuiaqatigiinni oqallisigineqarnissaa, eqqortumik oqallisigineqarnissaa pingaarnerserneqarneq ajormat. Taavalu imminut toquttarneq kanngusunnermik pilersitsisarmat ilaqutariinni imaluunniit qimagaasuni. Imminut toquttarnerlu aamma tassa misigissutsit sakkortuut, qanoruna, qaffakaatittaratsigit imminut toquttarneq eqqartoraangatsigit. Taava misigissutsit taakkua sakkortuut immaqa paqumiinnartutut misinnartaramik. Taava aamma saniatigut inuiaqatigiittut ajornartorsiutaaseq massa inunnut ataasiakkaanut tutsittoortaratsigit. Imminut toquttartut nammineq qinigarivaat, taama oqartarpugut. Nammineq qinigarivaat, susinnaanngilarput, akueriinnartariaqarparput, uffalu pinaveersaartinneqarsinnaasoq. Taava tassa inunnut ataasiakkaanut tutsinneqartarnera, ilaqutariinnut ataasiakkaanut tutsinneqartarnera paquminartunngortitsisarami aamma. Taamaattoq, qanoruna inuiaqatigiinni eqqortumik paasissutissiinissaq taavalu eqqortumik pinaveersaartitsinissaq tassani immaqa pingaartinngippallaarsimavarput. Paasineq oqaatsitit. Aamma sunaluunniit paqumigineqartoq tassaavoq oqaasertassaqanngitsoq. Oqaasertassaqanngikkaangat anninneq ajorparput. Taamaattumik pingaaruteqarpoq oqaasertalersornissaanut, tassa eqqartorlugu aallartinnissaanut, imminut toquttarneq oqaaseq anninnissaanut, taavalu sapiissuseqarnissaq pingaaruteqarpoq. Kina aallartitsisuussava? Uagut inuiaqatigiittut politikkikkut atuarfeqarfiit ilaqutariit akornanni immikkut aamma akisussaaffeqarpugut. Paquminerunnaassappat oqaasertalersorneqartariaqarput. Soorlu massakkut taamaasiortugut. Aap. Messengerikkut peqataasut naluara ilissi ilassuteqarusunnersusi tassunga. Uanga. Aap. Suli nunatsinninni pangersaasarneq aamma suli atuukkami soorlu qanittukkunni eqqartoqqippaat soorlu uanga ulluinnanni qanittukkut nalunngisama eqqaavaat nipangiunneqartartoq suli aamma toqusimasoq eqqaaneqarpat qaa toqoreernikkut eqqartornaarniarsigik. Soorlu imminorsimappat imaluunniit tassa taamatut nipangersaallutik aamma qaqugu ingerlaqqissagavit, qaqugu iliasikkunnaassagavit, soorluli akueriinnartutut illugu qaqugu ingerlaqqinniaravit. Tassa nipangersaanerup suli paqumigineqarpoq aamma ilimagisinnaavara ersigigaat eqqartussallugu. Taamaattumik suli oqaasissat suna soorlu qallunaatut oqaatigalugu præcise ord. Taakkua suli nalugamikkit aamma oqaatsit tulleriinnerit sætninginik tunngasut qanormi oqassagama sunami aallartiffigissagama suli naluarput, suli eqqartulinngilarput aamma suli nalernivugut. Taanna ilanngutilaarusullugu. Aa. Arnaaq, naluara ilanngussaqarusunnerlutit tassunga. Ja, naamik, ajunngilaq, oqaatigineqartut tamaasa tassa isumaqatigivakka. Niviaq, illit tassa tusarnaagassamik saqqummersitseqqammerputit. Sooruna tusarnaagassat iliornissat aalajangerpiuk? Imminut toquttarneq sammileqqaarakkuli atuakkiara aappassaa saqqummersinnerat kingorna. Maluginiarnikuuara inuiaqatigiinni imminut toquttarneq eqqartorneqaleraangat assut oqarnittut paqumigineqartartoq. Taavalu oqallisigineqarnissaa imatut tunuarsimaarutigineqartartoq. Annilaangagisaratsigu aamma soorlu oqallisigitsigit tuniluutilernialeqimmat. Uffalu oqallisiginerani, paquminarsarunnaarnerani, akerlianik qanoq sunniuteqartartoq, tassa imminut toquttartut, ikiliartorujoortartut, inuiaqatigiittut eqqartuileraangatta, ammasumik oqaasinnguileraangatta, ilinniarsimasunut peqateqarluta, misissuisartunut peqateqarluta. Taamaammat pingaartissuarnikuuara atuakkiatiguinnaanngitsoq kisianni aamma inuiannut kikkunnut tamanut soorlu anaanaagaanni ulapilluni meeqqiarluni, ima tassami meeqqerilluni, igalluni, sulluni, suliinaavilluni, taava podcast ila ajornanngitsuaraagamik tusarnaagassat taakkua appinneqalaaginnarsinnaalluni toqorsaasinermi imaluunniit tassami sugaaniliinniit taakku tusarnaarneqarsinnaagamik. Taava tigusaasunngornerullugu saqqummersikkusullugu, imminut toquttarnerlu qanoruna tamakkiisumik isiorusullugu soorlu qanoq aallarnerfeqarpa, assigiinngitsorpassuarnik pulaartoqarnikuuvunga, ilinniarsimasuninngaanniit taavalu immikkut ilisimasalinninngaanniit taavalu qimagaasuninngaanniit. Tassani pingaartillugu sammisap iluani, qanoruna sammisaq assigiinngitseerarpaakuluup aamma pulaffiginissaa. Imminut toquttarneq imaannaanngittukuluugami taavalu tamakkiisumik isiginiassagaanni assigiinngitsorpassuarnik oqallisissaalluni. Taava tassa taanna pingaartillugu amigarsorigakku, iluamik oqaatigiнассагikku, pisortaqarfinninngaanniit sammineqartarnera amigartinnermik taava uanga nammineq suliniuteqarlunga tassa taanna anguniarnikuuara. Aqissiaq apererusuppakkit tassa illit immineq inuttut aqqusaartakkatit aallaavigalugit inunnik imminut toquttarneq pillugu akiornialersimavat ilaatigut pikkorissaa. Qanoq igaajuk taamatut tusarnaagassiamik Niviaq sanasimasoq? Nuannaaqaara aamma qujaqaanga soorunami tassami. Amerlanerusariaqaramik oqallitsitsisuusugut aamma saqqummiisartuusugut arlaatigut. Soorlu assersuutigalugu uanga inuusuttunut toqqaannaq taama saqqummiisarpunga aamma massakkut webinarit aallartinnikuullugit. Taava podcastit mutinngoramik sumi tamani aatsaat meeqqat ukiukitsuut atortalereernikuuaat. Taamaattumik isumassarsiatsialaasoq nuannaarpunga takugakku. Taamatut periarfissaqalertoq amerlanerusunik aamma itinerusumik sammineqalertoq. Episodekkaannarnani tassami ilai sivikitsukullammik sammisaratsigu soorlu uanga qanittumi pulaartoqqammerpunga podcastimi episode ataaseq. Kisianni nuannaarutigeqaara episoderpassuit sammineqassammata aamma itinerusumik eqqartorneqassammat. Torrak. Pissusianut ilisimasalittut imminut toquttarnermut tunngasut pinaveersaartinniarneranni eqqarsaatigalugu suut iluaqutaasarpit? Assigiinngitsorpassuupput. Siullertut inuit inunngorpugut peqatigiittussiaalluta. Taava aatsaannguamik siulliup peqatigiittorujussuupput. Taava aamma pisimasut takusariaqarpagut. Qanoruna pisoqarsimasut, sooruna ilaqutariit ataatsimoorpallaarunnaarsimasut. Nuutsitaanerit inoqarfinninngaanniit immikkuullatsilernerit ilaqutariit avissaartuunnikut. Taava kiserliorneq annertuserujussuarnikuuvoq, taavalu kisimiittutut misigineq. Taakkua annertunerpaamik misigissutsimiittarput. Taava massakkut arnaaqqamik imaat pikorissarpugut, taava oqaatigisaa ersarittorujussuaq torragisorujussuaq pingasuusartut, teoriisaqqummiussaa Thomas China. Misigiguit ajoqutaannaallutit. Misigiguit kiserliorlutit toqulu ersinarunnaarpat. Taava taakku qaffasissimappata tamarmik imminut toqunnissamut ernumanaa qaffasissorujussuanngussaaq. Taamaattumik pingaarutaartorujussuuvoq taanna nummer 2 kisimiittutut misiginnginnissaq. Taavalu paasitinneqarsinnaanissaq ajoqutaanngilatit. Aatsaannguaq soorlu oqaluunnitsinni Nivialluunniit imaali tallakkaminga ilaa uannut qanoq iluartiginersoq, ataqatigiissuserput pingaarnerpaajuvoq tassani. Imaanngitsoq oqaluutsiinnarnissaq kisianni inooqataanikkut atassuteqarneq, isikkut qiviarneq, malugineq, attorneqarneq ilaa naleqartutut misigitinneqarneq. Tamatta naleqareerpugut kisianni ingerlarsorsuarsinnaavugut imaluunniit inuunermi misigisaqartarsinnaavugut imminut toqunnissamut aarlerinaatinut qaffassaasut. Immaqa oqarsinnaavugut nunatsinni tamangajaavitta aarlerinaatinik qaffassaasunik pigisaqarpugut. Amerlasuut imigassartorfiusumik perornikuupput persuttaaffiusumi taavalu aamma kinguaassiuutitigut killissinik qaangiiffigineqarnerat nunatsinni annertupput. Tassani aamma takuneqartariaqarpoq soorunalimi nunasiataanerup kingunerani tamakkorpassuit pilernikuummata. Pisimasut takusariaqarpagut. Taava aamma ilaqutariinni kingunerluutit qiviartariaqarpagut, eqqartortariaqarpagut, paasisariaqarpagut, aap tamatta immaqa minnerusumik annerusumilluunniit unamminartuuteqarsinnaasarpugut. Taava ullutsinni massakkut pisuni imminerusulersutaasinnaasut suusinnaappulluunniit taakkuusinnaasarput sakkortuumik pisut pinikut aallaavigalugit qaartitsisinnaasut imminut toqukkusulerluta. Kinaluunniit imminut toqukkusulernermik misigisaqarsinnaavoq, soorlu aamma Arnaraq oqaatiginikuuaa misissuinerit takutikkaa Europaminngooq inuit inuunerminni pingasoriarlutik imminut toqukkusunneq misigisarpaat eqqarsaatigisarpaat. Nalinginnaasuuvoq taanna eqqarsaat. Kisianni piviusunngortinnginnissaa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassaniippoq ataqatigiinnissarput, oqaloqatigiinnissarput, immitsinnut paasilluta, ataqatigiilluta connection ila. Oqaloqatigiinneq apersorsinnaallugu toqqaannaq aamma imminut toqunnissamik eqqarsaateqartoqarnersoq paasiniarlugu. Sapiissuseqarsinnaasariaqarpugut, ilisimanerusariaqarparput imminut toqunneq pillugu qanoq isumalik, qanoq apersuisinnaavugut. Imminut toqukkusuppit? Ernumagivakkit, pingaartippakkit? Sooruna imminut toqukkusuttutit? Qanoruna iliorusukkavit? Tamakkua pingaaruteqarput iserfigisinnaanissaat. Pingaarnertullu taanna uummatikkut ila toqqissisinnaaneq. Paasinaqqissaaq assersuusiornerit. Taanna assersuut pingasut. Kisimiittut misigileraanni toqut ersinarunnaaraangat. Pingajuallu. Taanna soorlu ajoqutaasutut misigineq. Ajoqutaasutut. Iluarneruunnassooq immaqa nunarsuarmiikkuma. Ila ajoqutaaginnarpunga. Ila taamanikkut kalaallit angutitai soorlu aamma Arnaraq oqaatiginikuuaa piniartorsuit pingaaruteqarluinnaqqissaartut arnat isumassuisut pingaaruteqarluinnaqqissaartut. Fabrikkersuaqalermata sulisunngorput qanoq pingaaruteqartigippat. Massakkut angerlarsimaffeqanngitsut aamma amerlasoorujussuupput. Angerlarsimaffeqartariaqarpugut, soqutiginartutut pingaartinneqartutut misigisariaqarpugut. Ila. Aa, paasinarpoq. Arnaaraq apererusuppakka tassa illit imminut toquttarneq pillugu ilisimatusarfigivat. Ilisimatusarninni suut paasivigit? Siullermik imaat nuanneq tusaallugu imaat apuutakkat tikilluarsuataarneqarsimasut Nina iluaqoq tusaallugu ilumoorluinnarput taakkua. Pingaartilaarpalippara oqaatigissallugu ukiuni arfineq-pingasunngulersuni pikkorissaasarninni kommunit tamarmik tikinnikuuneranni. kalaallit 1000 sinnerlugit pikkorissarsimalikkannik taakkua ilisimatai nassarlugit maani ullumikkut aamma nikerfigama. Taavalu apersorsimasakka 40 tungaanut kalaallit inuusuttuullutik imminnut toqoriarsimasut ullumikkut ajornatik inuusut. Taakkua isimai nassarlugit ilisimasakka tassanngaanniit aallaaveqarput. Taavalu aamma soorunami uku teoriinut tunngasut, Europamiit tunnganerulaartut. Kisianni tassa ilisimatusarnerma takutippaa, kalaallit pisariaqartippaat pikkorissarneqartarnissatsik. Pisariaqartipparput ataatsimoorfeqarsinnaanissatsinnik oqaasinnguillita. Kanngusunneq katattarpoq inuit toqqissisimallutik misigigaangamik peqateqarlutik. Pikkorissaanermi taakkua tassa ullut siulliit suliarisarparput paquminarsaajarlugit kanngusuutissaqanngilagut. Annaasaqarsimaneq kanngunartuunngilaq. Annaasaqarsimaneq pisariaqarpoq, livskrisertaratta annaasaqarsimatilluta. Livskriseraangatta inuutilluta ajornartorsiorujussuarluta. Tassani pingaarnerpaalertarpoq peqateqarnissarput, iliuuseqarnissarput. Taamaammat taanna taarusuppara. Kalaallit pisariaqartippaat iluarivaat ilisimasanik avitseqateqarnissaq, aamma imminut oqaluttuarusuttarput suut aqqusaarsimanerlugit. Aamma kalaallit uagut misiginneqatiginnillaqqittuugatta ilisimasatsinnut tuniserusuttuulluta. Pikkorissaannik takusartorujussuuara, ilaqarutta ippassaq ernera imminoriarsimasoq. Tamakkuninnga allaat nalaataqartarpugut. Taamaasilluni takusarpara ingerlaannaq pikkorissaaqataasut unnguttarpaat ikiorlugu uanga oqarfigisarpakka kisimiinngilatit ilagivarsi. Pingaaruteqarpoq taamaammat taakkua ingerlatiinnarsinnaanissaat. Pikkorissaasarninni takusarnera annerpaaq immaqa ukuuvoq qanigisaasut imminut toqoriarsimasunut imaluunniit massakkut imminut toqornissamut eqqarsaateqartunut angajoqqaat sulisut qimagaasimasullu, tassa imminut toqunnutigut qimagaasimasut. Taakkua iluaqutigikuluartarpaat uku pikkorissarnerit. Kisianni ulloq manna tikillugu uanga malugeqattaarlugulu takoqattaagara. Imminorusuttortarpassuaqarpugut suli. Taakkualu tikissinnaanerunissaat. Taamaammat tusaagaqarnera Aqissiakkut, Niviakkut, Niinakkut, inuit tikillugit taamani sulineq pingaaruteqartorujussuuvoq immaqalu aamma taanna qaffassarneqarnerusariaqalerluni. Ilisimatusarnermi massakkut paasisakka annerpaat suli ukiut marluk ingerlattussaavara. Ukuugallarpoq, kalaallisut nutseruminaatippara ilaa, kalaallisut relationinik nutsertaratsigit atassuteqaatit. Kommunikation nutsertarparput attaveqaatit. Taava una forbundethed, tuluttut intertwined. Tassa kalaallit uanga takivara apersuininni pisariaqartippaat attuumassuteqassallutik, soorlu avatangiisiminnut atassuteqassallutik. Taavalu soorlu ukiuni amerlasuuni ukua pinngitsoortitsisinnaajunnaarsimaneq afhængighed. Taakkunani katsorsarnikut ataatsimiigiartarfiani peqataasarpunga, tusaasarpara una, pinngitsoortitsisinnaajunnaarsimaneq mumingarivaa atassuteqarneq. Connection, eller forbundethed. Taanna annaasimagaangatsigit imminut suujunnaartutut isigaluta, nanertuutaannaasutut misigilluta. Immaqalu ikiortissarsiortaraluarluta ikiorfissaqarnata systemip iluani eqqakattarneqarluta. Taamaasinerani tassa inuit ukua oqaloqatigisimasakka imminut toqoriarsimapput. Taavalu katsorsarnermini aallartissitsiginerpaasartagaat takusara misissuininni qanoq naapinneqarnerlutik. Kiisami nukkallutik, nukissarsiorujussuariarlutik, ikiortissarsiornissaminnik nukissaqaleramik saaffiginnillutik, qanoq naapinneqarlutillu tiguneqarsimanerat aallartissitaasarpoq inuit peqqissumut ingerlalernissaat. Taamaakkami attavigineqaratta inuit ikioqqullutik attaviginnippata akornaqarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq inummut annassisarmata. Aa. Torrak. Unami ineriartorneq eqqarsaatigalugu suut neriuuteqartitsippat, tamassi taanna apeqqutigerusuppara. Uanga assut isiginiartarpakka inuusuttut, aamma kisitsisit takutinneratigut aamma ila ersersippaat inuusuttuunerusut imminut toquttarput, ingammik angutit inuusuttut. Aamma paasisinnaavara ilaanarujussuaq, ilaqutariit sammineqartarput, inuit ataasiakkaat kivinneqassappata ilaqutariit aamma nukkassartariaqarparput ila meerartaat aamma illersorlugit. Taakkuunerusarmata ila imminut toquttartut akornanni inuusuttut Ilaa inuuttut amerlasuukuluit aamma inuuttarput. Taakkua akornanni isiginiarneqakujuttarami aamma oqaasiineratut Ninap aarlerinartorsiortitsisut tassa taakkua angerlarsimaffinnik toqqissisimanitsinni peroriartornerit ila peqqutaanerpaasaramik. Taakkua inuusuttut akornanni maluginiarnikuuara ukiuni kingullerni ammanerulerneq, qanoruna, oqaasinnguinerulerneq pilernikuusoq. Immaqa uagut kinguaariit utoqqaanerulaartuusugut sungiusimanngisatsinnik soorlu aamma eqqarsaatigissagutsigit utoqqartagut eqqarsaatigissagaanni imminut toquttarneq taakkua allatukuluusoq misigisaqarfiginikuugamikkit paqumiginerikuluurtarpaat. Una paquminarunnaasarnera inuusuttut akornanni maluginiarnikooqaara. Taava soorlu aamma imminut toquttarnerinnaanngillat kisianni aamma soorlu social media Ninak saqqummersitsisarneranni allallu oqaasinnguinerit, inunnut taakku oqaatsit apuussorneri, nå, imaakamajuna imatut misigisimasunga, ila imaakamajuna imatut aqqusaagaqarnikuusunga, kisimiinngilanga, aamma ajortuunngilaq taama misiginera. Taanna kisimiinngitsutut misigilernissaq inuusuttut akornanni maluginiarnerulernikuuara, oqallisigineqangaatsiartartoq. Tassani social mediat pitsaaquteqarput. Ima inuiaqatigiinnut qanoq siammarterneqarnerisinnaagamik taavalu soorlu angerlarsimarujoor TikTokerujoorlutik inuusuttut takusinnaasaramikkit soorlu, nå, imaakamajuna imaatiga, immaqa soorlu hjemmesidemi iseqqaarnatik imaluunniit atuakkami atuaqqaarnatik ila, tigusisaanerulernikuunera taanna assut neriuuteqalersitsivoq. Soorunalimi social media aamma ajortortaqartarput, taamaammat pingaaruteqartukuluuvoq oqaatigissallugu uani. Tassuunartaatigut kisiat suliassaanngimmat kisianni politikkikkut pingaarnerseerneqarnerunissaa pisortatigullu aamma suliat qanoruna pingaarnerseerneqarneralitik nukinnik ativiffigineruneqarnissaat pingaaruteqarsuarmat. Taavalu uanga inuiaqatigiittut aamma paasissagipput, tamaavitta tamatta kivitseqataasariaqarpugut, tamaavitta tamatta akisussaaqataavugut meerartarput toqqissimasumik peroriartornissaanut. Taamaasillutillu siunissami imminut toqunnginnissaa pinaveersaartinnissaanut. Aap. Suli eqqartuisinnaakkut soorpugut, taamaammat eqqartuinerput soqutiginarnermik tassuuna qanoq oqareerpat silassarlu saqqummiunneqareerpat eqqartuinerput ingerlateqqissaarput.